cardom don marliatum lasi lahenlo nilihin pen pini le thot non apor le thot sitame nili Facebook mate YouTube la bangso social media chatailong wang nang kok bang ke lahenlo je isi arjunodak karjulong pen mate ke thekam long pen di arjunodak alama bang meu edet la puson si thekdam long lasi alam the bang ke lahenlo je inut khe songja po di alang li Bikrom Hanse sar APHLC long claim bang phulo alang li chipaduk pit rada phansi karja pilo piniar ni an pustame alang li methang personnel advantage aphan kali piniar ni an ke claim ta lasi alang li khe songja po aphan je BJP a workers satum di borjan asor di labang so borjan pen alam palilo je borjan wang tha ladak wanglo pulo tangte penap wanglo pulo tangte nangli phan vek nang parlin phakji di la puson triten di ke chether ka chehap sila puson ka chether ka chehap abangke alang litum ke chok che thek tiklo pusi nilihin penta jong dunji labangke chidon dunde lase ajad le punon mane penap labang so APHLC labang so di borjan long a program duji te labang so program bivek poma putalang liphan karjudo si bivek poma o lasi bivek po nili tumke kopi polo ni tum bivek po te bilong li la solam ta dolo si bilong li la puson ta dolo se la puson men naga chether ka chehab dolo lasi ajad le punon nilihin pen ki pudamji pabang ke lahen lo je BJP awokar satum emethang khe hi janang bong ka chether ka chehab ing ton tha lapen ing ton melu athema non piniar ni chot kali labang solam ki ka chether ka chehab alam ki ke non het pen kalilo arjiting klui pen no lake kedam tang apor MSC khut pen piniar ni an lake pinian ta virwe pen primary si kopi pot nang litum BJP workers tum la puson ka chether ka chehab pinian ing ton te dedma nili isi nangke pudam ji bangkela hello ili tuma khei hi janang bong ili tum ka chi un chot bangke lake chokche lasi nilihin pen ke pudam ji bangke lalo munna chohan ko an lo ne ili tuma phan je VGR hai pulotang te na election non nang tum karbia khai tum pipot piniar ni an na election hai heded lopu munna chohan kaning je karbia khe atum han ke nang tum aphan ape ari pindeng sompot pirthe tani tum sena pa i an nang ke pacho tani tum sena pacho tangte CM tuliram rong hang phan amahang lang plot pen kam ke claim lapo an kaning je te council bi tung phan lang plot pen pini munna chohan lapo an alam kaning je tangte elitum karbia khe phanang lang plot pen te nangli tum BJP awokar satum la solam theputhak sodak pe nangli tum pini sonbak asai dengpon pike ave lasi ajat le punon pusitame nilihin pen ke pudamji pubang ke lalo Bikrom Hanse saraphan inut khe songja pophan nangli tum ke ther ke hap la so bangke ke chokche thektik lo jongsi non iprang yongsi dolang pulutang te la bangke chokche detpo bon sitame isia bangke to nono bangke ke dam tang ko anma bangke chether chehap ka du ka ve pirthe nangli tum la puson sitame paklang ponlo ta none prang ke wang jilanga bangke nangli tum la puson ka chether ka chehaba bang avidet na po isi ka chuning rilo lake nangli tum ophanle nilihin pen nangke ther thu palam ta kalite ili tumalong la puson ka chether ka chehaba bang van nang ni pusini lila si ningjiji alam bang ili tum chinghon seroi sinang ke claim ke dam along mesen adim bang ke mesen le pudunang henodak adim bang ilitum henodak jong tunang lasi labang so solar project along le pini 18,000 bighas of land 18,000 di 18,000 bighas of land bang ke lake solar project tumhan ki pinangji pot piniar ni an pilong ledet nang tum kror atangka nang litum cholong ledet la so aning ki pungtong Bikrom Hanse saraphan nang litum ke ther ke hapma latai sima thada memelo lasi ajat le punon pusitame nilihin pen ke pudamji pubang ke lalo je only personally advantage aphan le Bikrom Hanse sarame thang kam ke claim kali rat angkang piphan ke mathasi piniar ni an kam ke claim pon lasi ahok chokche pulo alang nuera decision takali Ladakh nilitum indigenous tribe di doan nilitum Ladakh chingrum pen nilitum isia decision chen pen nilitum labang so kam ke claim pon
la si pini chun ta chun lo along le ta pijok plot lo la 18,000 di 18,000 bighas of land na bang ta along le ta pijok plot lo at solar project ta wang jok plot lo la si alam bang ke la hen lo ajat le punon pusitame ke chok chi adi mang ke chok chi jong dun vek nang ji la puson chuhuri sai la puson kache ther kache haba bang ilitum khei angbong ing ton nang po la pen isi kachuning ri thuji pu bang ke la lo BJP workers satum non e prang ke bang jilang abang ke la puson bang claim kleder nang po la pen claim rinon pusi kachuning ri thulo la ke lamdok lam sampen si nilihin pen ke pangdak pon thulo la bang ke pen adun thu bang ke la hello pen ab borjana long di borjana long haladak ilitung la bangso kache songa jai mek pen kichun pon na pen la puson ilitung koson si ke chok che long ke jong dun pen ilitum aron pen kache song pon khijima koson aron pen silitum kache song pon nima la hai klardak alam ilitum pen ab borjan haladak la bang somai kibi pon jialong ilitum klardak alam long ponji la sikadu kave songja po songja pi do an la APHLC regional political party long ke kroi bang pho bang phi do an phan se tame nilihin pen puthot ako chuning ri pon thulo penam adaba bang ke litu kache tong dun pet jia phan di kadu kave se tame kache tong dun pet jia phan se nilihin pen se tame chuning ri pon thulo asila pan chuning ri pen si nililam the ington ko kardom